underline. Omong dikit tapi nyelekit. Bersama Om Bob. Om Bob, beberapa hari yang lalu, Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Marwan Jafar tiba-tiba curhat dan marah-marah karena ketinggalan pesawat. Ini bagaimana Om Bob menggarisbawahi masalah ini? Ya, saya baca itu bahwa beliau akan memberikan ceramah seminar di Jogja. Betul. Dan dia telah mempunyai tiket penerbangan Garuda dari Jakarta Jogja pada pukul 8:05 ya. Menurut beliau, ini yang dilansir oleh media cetak ya. Itu dia katanya sampai di bandara jam 8. Nah, tetapi sudah tidak bisa ikut pesawat yang jam 8 karena jam 8 door close, kemungkinan udah lari ke runway. Sudah ditarik ke runway dan siap terbang. Nah, setelah itu beliaunya sudah diusahakan untuk mendapat tiket penerbangan yang jam 10. Betul. Tapi manusia punya mau, Tuhan yang menentukan. Lah, jam 10 pada saat mau terbang, itu ternyata pesawat itu mengalami kerusakan teknik yang terpaksa harus mundur. Ternyata mundur itu cukup lama ya, 1,5 jam ya. Jadi 11:30 itu pesawatnya baru bisa terbang. Lah, ternyata sampai di atas waktu saat mau landing itu pesawat harus muter-muter lagi 30 menit di atas baru landing. Betul. Akibatnya Bapak Menteri kita ini kan jadi curhat ya, jadi sewot nih. Acaranya yang seharusnya dibuka sama dia atau diikutin menjadi mundur nggak karuan ya. Lah, ini satu pretending yang kurang bagus ya. Oke, lalu supaya ini tidak terjadi lagi, mestinya bagaimana Om Bob? Mestinya ya Bapak Menteri kita ini kalau sudah tahu bahwa pesawatnya jam 8 dan ketentuan maskapai penerbangan itu kan minimum 1 jam ya. Biasanya ya setengah jam lah ya, setengah jam sudah harus standby. Karena boarding memerlukan waktu kira-kira 20-30 menit. Padahal maskapai penerbangan ini kan dituntut oleh masyarakat maupun oleh pemerintah bahwa jangan sering-sering delay. Nah, sekarang kalau Pak Menterinya ini datangnya aja terlambat, terus ditinggal, terus ini menjadi tidak seneng, nah ini kan kontradiktif kan dengan apa yang kepingin dicapai oleh pemerintah. Ya, jadi mestinya ya Bapak Menteri ini jangan terlambat ya, dari rumahnya yang enak itu ya bangunnya lebih pagi sedikit ya supaya berangkatnya jangan terlambat. Kalau tahu Jakarta itu macet ya perhitungkanlah waktunya ya. Kita orang-orang swasta ini kan sudah ngerti nih. Nggak, kenapa ini Bapak kita kok nggak ngerti ya. Dan padahal fasilitas forrider kan dia ada. Betul. Ya, kalau memang udah terlambat ya genjotlah forrider itu, karena kita di jalan-jalan itu juga sering lihat ya, pejabat itu dikawal sehingga cepat. Betul. Kalau orang biasa bisa 1 jam, kalau sudah pakai forrider itu cuma 20 menit sudah sampai ya. Kenapa nggak mau pakai fasilitas itu? Malah saya dengar kemarin menyalahkan Garuda ya. Ini Garuda gimana? Manajemennya masa terlambat seperti ini? Delay nggak karuan. Ya, padahal yang salah kan bukan Garudanya ya. Sebaliknya orang Garuda juga ngomong, Pak Menteri itu rasanya kurang menyadari profesionalisme ya. Jadi kalau pesawat dalam kondisi yang ada kerusakan, terus ingat bahwa di dalamnya ada Pak Menteri, ya terpaksa tetap diterbangkan. Lah gimana ya? Nanti kalau jatuh ceplok gitu gimana? Ya kan jadi nggak karuan ya. Jadi mestinya ya komentar-komentar itu nggak usah yang seperti kayak gini lah ya. Wong yang salah dianya kok orang lain yang disalahkan ya. Nah, supaya ini tidak terjadi lagi, seperti apa Om Bob? Ya itu, jadi para penumpang atau pejabat kalau sudah mau berangkat naik pesawat umum yang berjadwal, ya taatilah aturan maskapai penerbangan itu. Ya kalau mau seenaknya sendiri boleh saja ya, karena ada pesawat jet pribadi pinjem aja jet pribadi atau belilah pesawat jet pribadi supaya kalau kerja tidak tergantung dengan orang lain kan gitu. Oh, jadi begitu ya Om Bob.
Jelas deh sekarang. Terima kasih Om Bob untuk waktunya. Sampai ketemu lagi di waktu yang akan datang. Untuk kritik dan kasus yang perlu dikomentari Om Bob, silahkan kirimkan SMS Anda ke 0856 4141 6767. Sekali lagi, 0856 4141 6767. Underline. Omong dikit tapi nyelekit. Bersama Om